dragi sugrađani, Esselamu alaikum i dobro večer. Drago nam je što ste večeras ovdje s nama, a posebna nam je čast i zadovoljstvo što imamo priliku ugostiti našeg uvaženog hafiza Nedima Botića. Na samom početku obratit će nam se predsjednica Bošnjačke zajednice kulture Preporod Vareš, gospođa Sabulina Beganović. Svima naša zadovoljstvo mi večeras što mogu da vas poselamim i poželim vam toplu dobrodošlicu na večerašnje predavanje uvaženog hafiza časnog Kur'ana Nedima Botića. Posebne selame upućujem uvaženom hafizu i Jasminu iz Akrosa. Nadam se da su ugodno putovali i da večeras, družeći se sa nama, razmijenit ćemo pozitivnu energiju, ojačati svi zajedno i da će se hajili vratiti iz Oreša i ponijeti najljepše uspomene. Mi smo prošli puta govorili da ćemo napraviti aktivnost koja će biti veoma važna za sve članove Bošnjačke zajednice kulture Preporod Vareš, ali ona je odgođena. Odgođena je zato što čekamo da se završi statut na nivou Bosne i Hercegovine, pa ćemo onda krenuti u pobjede i po općinskim društvima. Posle mnogo aktivnosti večeras sretna sam, a i vi ste večeras potvrda, vi u ovolikom broju koji ste se odazvali, da su naše duše željne nečega što je istina, što u svijetu, kada je teško prepoznati i rastaviti istinu od neistine, mi večeras možemo da slušamo, da se družimo sa živom legendom, čovjekom čiji je život i životni put bio težak, pun iskušenja, ali uz Božju pomoć on je pobijedio sva ta iskušenja i izvukao najveću korist za sebe, postao onaj koji je najbolji, o kome i Kur'an Azimušan govori i Božji poslanik čuvar Kur'ana. Ja se nadam da kroz ovo predavanje koje ćemo večeras slušati, da ćete dobiti riječ i moć razgovarati sa uvaženim gostom, da ćemo s Božjom pomoći pokušati i mi prevazići sve naše iskušenja, sve naše tegobe, osnažiti se, a uvijek vjernik kaže da Allah bude zadovoljan sa nama. Ja molim sve vas da se uključite poslije, voljela bih da to bude interakcija, jer naš grad je napačen. Mi smo prepoznali potrebu da dovedemo ovakvog čovjeka, živu legendu, istinu koju će ispričati i svjedočiti, da olakša svima nama naša stanja, da nađemo snage i da pronađemo svoj put kako bi sva iskušenja savladali. Hvala vam puno, molim Boga da svaki vaš korak obilno nagradi se važima i ako Bog da inšala da budemo jači posle ovog predavanja. Kad ti u misli naiđu brige, nešto što te prepadne ili zabrine, to je odlična prilika da zaradiš sevape. Te misli su alarm, ne da se prepadneš, već da strah pretočiš u dobu. Umjesto da se prepuštaš mislima i strahovima i dodatno se istraumiraš, što je upravo ono što šeitan želi, ti ćeš preko dove dobiti nagradu i ono čega se plašiš iskoristit ćeš u svoju korist. I naravno osjetit ćeš olakšanje. Ovako kaže naš uvaženi gost Hafiz Nedim Botić. Hafiz Nedim Botić rođen je 24.11.1983. godine u Bosanskoj Dubici. U rodnom gradu završio je osnovnu školu i opću gimnaziju. Po okončanju srednje škole upisuje Islamski pedagoški fakultet u Bihaću
i završava ga sa prosječnom ocjenom 9,58, što je najveći ostvareni prosjek ocjena na ovom fakultetu. Diplomom na Islamskom pedagoškom fakultetu stekao je zvanje profesora islamske vjeronauke. Na ovom fakultetu radio je i na izradi magistarske teze, a tu je započeo i put učenja hifza pred profesorom doktorom Hajrudinom Hođićem, a kasnije nastavio i završio pred hafizom Dževadom Hrvačićem. 2016. godine hafiz Nedim Botić proučio je posljednje kuranske sure pred komisijom Rijasata za hifz, stekavši časno zvanje hafiza Kur'ana. Nedim Botić je prvi hafiz u Bosanskoj Dubici nakon više od 100 godina. Hafiz Nedim Botić je i autor knjige Otvori vrata sreći. Tema večerašnjeg predavanja je kako se nositi sa životnim problemima. Sada riječ prepuštam našem uvaženom hafizu. Želim da vam se zahvalim na dolasku na večerašnje druženje i nadam se da će biti korisno i meni i vama. I da ćemo nakon ovoga druženja izaći onako motivisaniji i raspoloženiji i da ćemo imati više volje da se suočimo i da krenemo u rješavanje naših sopstvenih životnih problema koji svako od nas ima. I ovo je meni najdraža tema. Meni je najdraža tema pričati kako se izboriti sa iskušenjima i kako se nositi sa iskušenjima i kako one svoje životne izazove koje svako od nas ima, kako da ih pretvorimo u nešto što je prilika za rast i razvoj, a znam da svako od nas ima probleme i po tome smo mi svi isti. Dakle, bio ti čovjek, bio ti musliman, bio nemusliman, živio ti u Americi, živio ti dole u Papua Novoj Gvineji, ti svi imamo probleme i svi ćemo u ovome životu imati probleme. Želim da se zahvalim na lijepim riječima kojima su me najavili, kao da sam živa legenda i stvarno, ovo je prvi put da sam ovakav kompliment čuo. Želim da se još jednom zahvalim, ali ja sebe ne smatram takvim u smislu da sam ja sad nešto plaho, ni jak, ni pametan, ni nešto posebno. Jednostavno, dragi Bog mi je dao neka iskušenja u životu i čovjek kroz njih prolazi, kao što svako od nas prolazi. Ja sam ubijeđen da svako od vas ovdje ima tu snagu u sebi da prođe kroz ta svoja iskušenja, da iz njih izađe bolji i jači i da pobjedi. Samo što mnogi od nas sumnjaju u te stvari, sumnjaju sami sebe i više vjeruju onim nekim lažima o sebi i o svijetu nego što vjeruju, nego što su svjesni onoga što je stvarna istina. A to je da su mnogo puta ti problemi koje mi imamo prilike da mi budemo bolji. Meni recimo na Facebooku i na društvenim mrežama puno puta ljudi šalju pitanja, imaju stvarno prave, konkretne, teške životne probleme i oni šalju pitanja preko Facebooka kako da ja njima pomognem. Ja uvijek njima kažem, prebacim odgovor na druge. Ja kažem, obratite se stručnjacima, psiholozima, psihijatrima, učačima rukije i fetve i emina. Zašto kažem obratite se stručnjacima? Jer sam se ja prvi obratio stručnjacima. A druga stvar, ako meni neko postavi pitanje, nepoznat preko interneta, znate kakvi tu ljudi ima, šta ja znam ko stoji iza nekog profila, Mirhu, Ku. I ima veli pitanje. Ne znam ko je osoba, ne znam kakav je njen život, ne znam kako je njeno djetinjstvo, ne znam čime se bavi, ne znam uopšte ko je. A bez toga, ako ja ne znam to, ja ne mogu da dam savjet konkretan ništa šta ona da promijeni u svom životu. I stvarno, jedna od najtežih situacija, imao sam situaciju sa jednom ženom koja je tako imala ogromne probleme. Ja se sjećam da sam meni dao odgovor i onda je rekla, ovaj isti odgovor ja sam dobila na više adresa, ali imam jedan drugi problem. Me ljudi kažu šta da radim, ali ja nikad ne poslušam. Ja nikad ne uradim ono što mi drugi ljudi kažu. I ona stoji u mjestu. I stvarno, jedan od prvih koraka kad imamo problem, to je da se obratiš ljudima koji su stručnjaci, evo govorim konkretno za kad ima neko zdravstveni problem. Mi imamo općenito problem taj da malo vodimo računa o prevenciji zdravlja i da malo ulažemo u to da vršimo redovne preglede, da kontrolišemo i našu krvnu sliku i da se zdravo hranimo i svašta nešto i onda veli odjednom ga zadesila bolest. Pa nije odjednom. Jednostavno ljudi se stvarnom strahu su da odu u doktor. Kaže, medicina je toliko uznapredovala da više nema zdravih. Veli, to jest nema više, veli, kad odem, veli, nema više zdravih ljudi, ima samo nepregledanih ljudi.
Kad odeš, ja veli da ja odim sada, šta bi sve našao? Kad veli da ja ne odim, pa da živim onome neznanju. Lakše mi je kad ne znam da imam bolest. Lakše mi je kad ne znam, nego sad da mi otkriju neku bolest, pa kako se ja sa tim nositi. I onda samo čuješ, čovjek veli, bio zdrav, ne znam što me bilo, jednom umro. Nije on bio zdrav. On je imao problem dugo. Bog zna šta je sve se u njegovom tijelu nalazilo, ali kod nas nemaš tu svijest da odeš ljekaru prije nego što te zaboli, pa da se pregledaš i da radiš na tome, da zdravije se hraniš, da izbaciš neke stvari. A poznajem isto ljude koji su otišli s ovoga svijeta i da im je draže bilo da rade neke stvari sami sebi od toga da piju alkohol, iako im je ljekar rekao nemoj piti, da puše cigare iako su imali rak pluća, od toga da se uništavaju masnom hranom, iako su imali trigliceride, visok pritisak i on zna da će do tuda. A on ne može da zaustavi sebe, on nastavlja da jede, on nastavlja da pije, on nastavlja da puši, dok god sam sebe ne uništi. I tad ti kad njemu kažeš nešto, svoj ti posao, to kod nas na krajini kaže, svoj ti posao, sebe ti gledaj. Ali stvarno imamo taj problem. I ako imaš pogotovo vezano za zdravlje, otiđi na vrijeme ljekaru, pregledaj se, pregledaj krvnu sliku. Kad imaš problem operacije s stručnjacima, traži lijeka, to te i vjera traži od tebe da se ti liječiš i da tražiš da ti bude bolje. Ne da trpiš, da turaš, da kriješ i da bježiš. Jer ti i ne bježiš od problema, osim zato jer te je strah. A vjeruj, ako ne nađeš šta ti je, bit će te još veći strah. Ti u stvari bježiš od problema, ali ne znaš da to bježanje te upravo vodi do onoga od čega si najviše strahovao. Dovešćeš sebe u teške belaje, u teške probleme ćeš se dovesti ako ne povedeš računa na vrijeme. I ako sam ništa naučio kroz život, to je da se sve na kraju plaća i to skupo. Ti kad misliš o životu, ti misliš ovaj dan, on je nebitan, on je sitan, ali vjerujte, u ovome danu sve ono što mi radimo i sve što jedemo, što pijemo, kako se ponašamo, sve se to nagomilava i kad tad dolazi cijena onoga što smo mi radili. Ti kad zapališ jednu prvu cigaru, ti misliš nije to ništa. Međutim, to se nabere. Kad ti uzmeš onaj prvi fiks droge, tebi se čini ti letiš. A međutim, ti ne znaš gdje ćeš ti završiti godinu 2 dana. Ti kad uplatiš prvi tiket u kladioncu, misliš 2 marke nije to ništa. A ti ne vidiš koliko će se to nagomilati za godinu 2, 3, 4. Ti kad unosiš u sebe stalno masnu hranu i puno baklave i puno kormašica i puno šećera, ti misliš fino, ugodno, može to, pa može organizam malo, ali ako ti budeš nastavljen mjesecima, godinama i tako dalje, imat ćeš probleme kad tad. I onda tačno naš organizam je tako formiran da se sve u njemu taloži, dakle ne taloži se samo hrana koju mi jedemo, taloži se i ono što trpimo među ljudima. Mi puno stvari duramo i trpimo. Ja progutam nešto. Čime gutaš stomakom. Kažu, čovjek ne dobije čik od onoga što jede, već od onoga što njega jede. Ti samog sebe jedeš svaki dan. Jel ja ne mogu danas cijeli dan da preživim bez tablete za smirenje? Pa znam. Ali zašto se doveo u tu situaciju? Veli, teško mi je reći. Teško mi je odviti ljude. Teško mi je reći da neću. Puno sam bili obaveza, prihvatio sam da svakoga nekog zadovoljim. Ne znam šta da radim. Ima jedna žena, Nisa Zubović, tamo ona je oboljela od kancera dojke kad je imala 35 godina iz Sarajeva, napisala je knjigu Bolest nije kraj. I ona piše o tom svom putu kako je dobila kancer i tako dalje. I ona kaže da je jedna od stvari, prije što će dobiti rak, da je jedna od stvari koju ona radila samoj sebi, da je više vodila računa o svima drugima nego o sebi. Više je vodila računa da svakoga drugog podmiri osim sebe. I onda dođe bolest, bukvalno dođe bolest i koja te natjera da se ti posvjetiš samo i sebi. Dakle, ti samo sebe nećeš, ne bi natjerala, ali te bolest natjera da promijeniš na sebi neke stvari i da počneš više da sjedneš sam sa sobom i da se zapitaš kuda ovaj moj život mene vodi ovako, ili ja stvarno radim neke stvari dobro ili ih ne radim dobro. Ako imate neki problem, bilo kakav da je u životu, vi morate da se obratite, pogotovo ako je zdravlje, obratite se stručnjacima, tražite lijek.
pijete, promijenite životne navike, zdravije se hranite, izbacite one stvari koje vam štete, vježbajte, šetajte, pričajte s ljudima. Vjerujte, jedan od najboljih načina da riješiš problem jeste da ga ne duraš i da ga ne trpiš u sebi i da ga ispričaš drugoj osobi. Ali ima naravno ljudi kojima ne možeš to ni ispričati jer im dosadiš brzo. Dakle, treba ti osoba i to najbolje neko iz familije. Da li je to tvoja supruga, da li je to tvoj muž, da li je to tvoje ne mogu reći da je dijete. Zašto dijete? Zato jer imaju ovaj običaj majke i babe na dijete da prebacuju sina da ja tebi nešto ispričam. Ovaj tvoj babo zna što ovom djece radi, ja ne znam šta da radi. I onda dijete postaje roditelj, a mama postaje dijete. I majka očekuje od djeteta da joj riješi problem, a dijete samo sebe ne može da iznese. Nemojte djecu opterećivati sa svojim problemima. Opterećujte sami jedni drugi. I pa imate to ono običaj kod nas, hajmo na kafu da ti ja ispričam nešto i onda se čovjek krene žaliti. On se žali, njemu bude malo lakše, on prebaci na tebe onaj svoj teret i on nastavi dalje. I onda, gdje su ova dobra kafa, kad ćemo opet na kafu? Čovječe, pa nisam ti ja psihijatar. Ljudi, dakle, ispričaš drugom, ali ne da se žališ na problem. Jer ako se žališ, osjećaš se još gore i bude ti još gore. Ljudi, kad govorim o mojim nekim životnim tim problemima, kojima će se ja dotaći, od toga, od bolesti, od siromaštva, od toga da nisam imao neke perspektive u životu i tako dalje, ljudi mene misle, jesi ti nekakav jak, snažan, vjerujte mi, nemate pojma koliko si za osmijeha, krije suza i boli, da sam toliko sam ja puta sam razmišljao da ja ovo neću izdržati, da ja od mene nema ništa, kako će ja kroz ovo sve proći, dešavalo se da me toliko boli, da sam sebe zapitam, će li ovo ikad stati, da sam onda imao strahove tolike, ljudi mene sad znaju kakav sam ja danas, ali me najbolje zna moja porodica i prijatelji kakav sam ja bio prije par godina, kakvog sam ja bio i stanja i fizičkog i duhovnog i materijalnog i kakvim sam ja bio problemima sam sa sobom, da ja nisam uopšte mogao da pričam pred drugima, jer sam ja sam bio povučen u sebe. A kad sam ja počeo da pričam o tim stvarima, to se desilo nekako kad sam završio HIFS i kad sam tad je od toga počela priča Hafiz koji je umirao, Hafiz koji je prvi Hafiz Bosanske Dubice i tako dalje, i onda sam ja putem pitao kako si ti u to stvari uspio nešto da ostvariš. I vjerujte, iza tog nekog pod navodnicima uspjeha, toliko je suza neisplakanih, toliko je bola, toliko je patnje, toliko je neuspjeha, toliko je padova, da je u stvari puno više padova bilo i puno više sam bio na dnu nego što sam bio sad ono što kažu negdje gore. I to je neki taj put koji svako od nas prevali ka tom nekom uspjehu. I jedna od glavnih stvari kad se nađe čovjek u problemima jeste da on mora, ako hoće da živi rahatnije, to je da mora prihvatiti taj problem. Ne možeš sebe lagati da ga nemaš, ne možeš bježati od problema, ne možeš se kriti od njega, moraš se suočiti sa njim, moraš biti hrabar i moraš se oči u oči suočiti sa onim što imaš. To ovako zvuči teško, ali jedini put da taj problem iskoristiš na najbolji mogući način. Ja sam, vjerujte, strahovao da će mi ljekari otkriti tu Crohnovu bolest. Ja sam strahovao od toga jer sam ja čitao o toj bolesti. Ja znam šta je ona. I ja sam se bojao da će mi se otkriti baš ta bolest i na kraju se otkrije baš ta bolest. I sjećam se kad sam bio u bolnici i kad sam vidio dijagnozu i kako sam razmišljao, prvo sam se uhvatio za glavu. I razmišljam, čovječe, imaš dijagnozu neizlječive bolesti koja će te osakati, naprotite svakakvim nekim, otežat će ti život. I ja sam onda mi je došla druga misao, pa čekaj, pa ja sa njom već živim 10 godina. Ja sa njom već živim, ja već znam kakva je ona. To što piše, to je samo riječi na papiru, ali ja znam šta je ona, ja sam već navikao na to, ja znam šta da radim. I tako, i vjerujte, nije mi se stanje nikako promijenilo, dok ja sam rekao, pokušavao sam tu bolest pobjedim, da je savladam, da je uništim, da je izbrišem,
ali nije se stanje popravilo, dok ja jednostavno nisam nju počeo da gledam, neobično je to reći, ali kao na prijatelja, kao na učitelja, kao na nekoga, ja sam se počeo, više prestao sam da se pitam, ova bolest je ona kazna, je ona problem, i onda sam se počeo da pitam kako ja nju mogu da iskoristim da živim bolje. Kako, šta ja iz ove bolesti mogu da naučim? I stvarno se može puno naučiti. Bolest je jedan od najboljih učitelja koje čovjek može da ima u životu. Bolest ti tačno kaže, ako čovjek zna čitati bolest, ona ti tačno kaže u kojem dijelu tvog života imaš problem. I ja ovo pričam kao pacijent, nisam medicinski stručnjak, znam o bolesti ono kroz iskustvo, ono što sam istraživao, ono što sam čitao, tako da najbolje je pričati iz pozicije pacijenta. Najbolje je pričati iz te pozicije, ono što znam kako to izgleda. I tako da ta bolest je prvo meni dala jedan pogled na život koji ja ne znam da li bih dobio da sam bio zdrav. Jer kad si zdrav i kad si mlad i kad imaš mnoge stvari koje drugi nemaju, jer mnogi nemaju zdravlje, a ti ga imaš, ti nisi svjestan da je to u stvari problem. Ljudi imate termin u vjeri iskušenje. Iskušenje je bolest, ali je i zdravlje iskušenje. Samo što je, po mom mišljenju, bolest je lakše iskušenje od zdravlja. Jer zdravlje te tačno prevari i obmane i da ti totalno zaboraviš na širu sliku. A bolest, ona te natjera te bolest da se ti zapitaš dobro i o svom životu i o životu okolo i da se zapitaš šta je u mom životu nije dobro i da te natjera te bolest da se mijenjaš. Jer mi smo po prirodi tvrdoglavi ljudi. I nama je teško da se mijenjamo. Teško, ali te bolest tjera. Bolest te na silu natjera da ti izbaciš neke stvari, da se promijeniš na bolje, da radiš neke stvari drugčije. Znate kad ima najviše, što kažu, prehlada i gripa, tamo na zimu. A šta je tada se potrefilo? Ispiti na fakultetu. Jes, dobro se razbolit kad su ispiti. Taman si rahat, mama te grli, mama te svi čeri sjedi, ne moraš ništa raditi, evo sad ćemo te donijeti supce, malo taj volta, gdje ti odmori? Odmor, vjeruj, to ti je godišnji odmor zimi. I ti vjeruš, jesu ova gripa, mašala, pravo dobra. Ja sam se odmorila, naspavala se, nakrkala i nikome ne grdi, nikome ne galami, svi te vole. I stvarno, bolest je jedan od načina da mi dobijemo ljubav. Kad se razboliš, šta svi rade? Dragi moj, kako si ti men drag. One osobe kojima fali ljubavi, vjerujte, znaju se razboljeti samo zato da bi osjetili da su voljene i pažene. I to govorim i za dijete. Ja sam recimo od malena, imao sam taj fazon. Imao sam dobre ocjene, volio sam da imam dobre ocjene. Dakle, ja sam bio opsjednut da imam u osnovnoj školi dobre ocjene. Ja sam morao imati 5. To je već neuroza. Ja moram imati 5. Ne normalno da ima ocjene. Moram ja imati tu 5. I sad, kad dođe kontrolni nezgodan, a znam da nisam dobro učio, ja sad hoće stomak zabolit pa da ne odem u tu školu. I taman se ja tad razbolim nekako, ne znam šta ću, taman nastavnici si dobro, ne ti jesam. I mama kaže, jes dobro, jesam. Ja sam dobro, pravo. I to je stvarno jedan od dobrih načina da izbjegneš obavezu. Da se razboliš. Da izbjegneš da izbjegneš ono što te muči. I stvarno, kad kreneš od djetinjstva, ono što njeguješ u životu, ono što njeguješ, ono ostaje. Ono što njeguješ, ono ostaje. Ako ti njeguješ bolest, ona će trajati. Ako njeguješ rahatluk, on će trajati. Ako njeguješ neke druge stvari, one će trajati. Ali ako recimo osoba se razboli, onda niko o njoj ne vodi brigu. Desi se kontra situacija. Ja neću dobiti, stvarno smo mi kao ljudi,
kako smo mi složena stvorenja. I svaki čovjek je univerzum bukvalno stvorenje za sebe. Svaki ima posebne misli, poseban život, poseban izgled, sve ima zasebno i niko drugi nije sličan njemu. Niko nije sličan njemu. I svako ima druge razloge zbog onoga što radi samom sebi. I zato je važno da svako od nas kad ima problem samog sebe zapita, za samog sebe pitaš, šta ja iz ovog problema kao takvog mogu naučiti? Šta ja iz ovoga što me se sad strefilo, šta treba da naučim? Šta treba da promijenim? I onda taj problem koji imaš, on prestaje biti problem. On prestaje biti problem. On postaje prilika. I on postaje učionica. I on postaje vrat. Jedan od najvećih problema s kojim sam se ja suočavao, mimo onog fizičkog dijela da imaš dijagnozu neizlječive bolesti, to je da sam imao velike probleme sa depresijom, anksioznošću, traumama, da sam imao te veoma velike borbe da samog sebe prihvatim kako izgledam, kako se ponašam, jer meni je dragi Bog od malena dao mnoge stvari s kojima se ja nisam mogao dugo pomiriti. Od izgleda mog fizičkog. Od toga da ja, čim sam se rodio, izgledao sam drugčije, to jest meni su oči krive. I ja to nisam znao da su oči krive dok nisam došao u osnovnu školu i kad su me djeca počela zafrkavati. Nisam znao, neće mama nikad reći, vi jeste prljio fin, brate, ti smeti, tvoje su oči tako fine, prljave, to je pravo zlije. Neće mama to reći. Mamo, ti lijep, takav kako se rodio, a kad odeš u školu, djeca odmah to vidi. Viđaj ga kakav je, viđaj u glavi, viđaj u šiju, viđaj klepe, viđaj prlije, viđaj ovoga, viđaj onoga. I ti samo, nešto nije dobro sa mnom, nešto sa mnom nije dobro. Nešto sa mnom nije dobro. Šta? I onda djeca, znaš kako djeca sve primijete, od tvoje mame, od tvojeg babi, od tvoje familije, sve i oni nađu nešto u što te udaraju. I vjerujem udaraju bez milosti. Udaraju i pogađaju bez milosti. Meni je jedan dječak rekao, joj, viđaj mu oči u istisna i perista. Ja nisam znao šta je, što on mene zeza, ali onda se druga djeca počela smijati i onda se to nastavilo. I kad je to nastavilo se, svaki dan te zezaju, onda sam ja počeo da razmišljam, stvarno nešto nije u redu sa mojim očima, nije u redu sa mojom glavom. I dijete se počne od malena stidjeti toga kako izgleda. E sad, zamisli, ta se ista situacija prenese na to ko smo po porijeklu, koje smo nacije, koje smo vjere, koja je familija, ko je mama, ko je babo. Imaš raznih mnogih stvari zbog kojih se možeš stidjeti i zbog kojih će te drugi ljudi bit ćeš stavljen na iskušenja sa drugim ljudima i oni će biti problem. I mene je trebalo dugo vremena da ja uopšte shvatim, da prihvatim to. Oči su takve kakve jesu, mogu ja sebe nasaditi na glavu, ali ja njih ne mogu promijeniti. I ja mogu sebe žaliti, ja mogu kukati nad sobom, ja mogu plakati nad sobom, što jesam radio i ne mogu bježati od toga. Ne znaš za bolje i ne znaš za drugčije. I onda dođeš u situaciju da se zapitam, pa je li to stvarno bilo vrijedno toga? Je li stvarno bilo vrijedno toga da se ja sekiram oko onoga što je onaj rekao, što me onaj provocirao, što me onaj zezao? To je njihovo mišljenje. Mislim, to je njihovo mišljenje. To je samo ono što su oni rekli. I mnogima od nas drugi ljudi kažu, ti si glup, od tebe neće biti ništa, ti nikad nećeš napraviti ništa od sebe. Nema za tebe napretka, tvoj babo je bio lopov i ti ćeš biti lopov. Nikad nećeš završiti fakultet, nikad se nećeš zaposliti, nikad se nećeš oženiti, nikad. I mnogo puta ti to slušaš kod nas i normalno je da slušaš. To je normalno da ćeš čuti. Nema od tebe ništa, nećeš ti izbiti, nećeš ti to uspjeti, nećeš ti to znati. Nećeš, jednostavno, ti si takav kakav je i to je to. I puno puta to čuješ, ali to je samo ono što drugi misle i nije stvarnost i nije istina, osim ako ti u to sam povjeruješ i stvarno pomisliš što je stvarna istina. I tek onda na kraju, ja sam shvatio, nema fajde da se ja sekiram oko recimo očiju, to je tako, mogu jedino operisati, ali će ostati bez vida, ja to moram prihvatiti tako kako je i to je to. I onda sam ja ljepše i lakše živio.
rahatluk živiš. Ta sam tako. Sad danas ja imam ljudi me čudno pogledaju i vidite ovoga, vidite ono. Pa su me pitali kako sam recimo učio Kur'an na pamet. Ne znam, ljudima je to bilo neobično, kako si ti učio na pamet s takvim očima. Jer ima raznih pitanja. I onda kažem fino, ja sam s jednim okom učio jednu stranicu, drugi možda učio drugu stranicu. Jer mogu šaltat oči, s lijeve, s desne strane, mogu ih ovako bacati ih lijevo, desno. I onda tu se malo ljudi pogube, vi stvarno, to je dobro, to je cool. Pa znam da je cool. Da. Ali ja sam mogu plakat na sebom, što svaki oči, što ih ja mogu ovako šaltat, što ja nijem ravne oči. Jednostavno moraš prihvatiti to što ti Allah dao. Moraš prihvatiti ono što si dobio samim tim rođenjem. Ti ne možeš promijeniti svoju familiju. Tvoja mama je takva, tvoj babo je takvi. Ne možeš promijeniti grad iz kojeg si rođen. To je tako, to si jednostavno dobio. Ne možeš promijeniti taj izgled koji si dobio. To tijelo koje si dobio, to ti je tako dano i ti stanje u njemu treba da živiš. I ti možeš da se nasadiš na glavu. Da ti sve smeta, od toga se kriješ, ali neće se promijeniti ništa i nećeš rahati, živjeti dok god to ne prihvatiš. Tako je. I ovo se može primijeniti na svaki mogući problem u životu. Od bolesti do nemaštine, jer sastavni dio našeg života su problemi i da ćeš gubiti neke stvari, da ćeš ostajati bez roditelja, familije, bez posla, bez zdravlja, bez ovoga. To je sastavni dio života. Život je to. I ti ne možeš u životu imati samo lijepe momente, ljudi, kad će ovo više da prođe, pa da je onda rahat živim. Kad će se ovo izmijeniti, pa da ja rahat živim. Ali to od čega ti bježiš je tvoj život. To je tvoj život. Gubiš momente života misleći onome tamo, čekajući kad će ono se desiti, a u stvari taj baš problem u kojem živiš, to je život koji ti živiš. Ja sam se rodio u Bosanskoj Dubici, to je jedan mali gradić na sjeveru Bosne, i od majke Suvade i oca Šahina. I ja nisam planirao, ne može niko planirati gdje se roditi. Ali ja sam zahvalan što sam se rodio baš tamo, baš od njih i od baš takvoj familiji. Iako sam dugo mislio, što se oni nisu malo drugačije, što nisu oni nešto ovako, što nisam... Vjerujem da kad gledaš ti neke slike, pogotovo u vremenu društvenih mreža, kad živiš u vremenu ovome našem današnjem Facebooka, interneta, ti logično razmišljaš što moja mama i babo nisu Viktorija i David Beckham. Što ja nemam na računu par miliona, milijardi i ne znam ja. Što moj momak nije Saša Kovačević pa da ja hodam po Dominikanskoj republici. Ili što momak moj nema 2 marke u džepu, moram da gledam tamo, čekao sam dok na tiketu iz kladionice pa da me odvede na kafu. Što? Što ja nijem što moja mama se zove Sabaheta, što se ne zove Emma Watson. Glumica tamo, ona da ima par miliona, da ja ne moram razmišljati ovo kako će preživjeti ovo. Što moj babo nije direktor BH Telekom, pa ne mogu ubaviti tamo. Što moj babo radi u šumariji, ne znam ja gdje radi, pa čupa ona drva, od čega čupa ta drva čitav život. Što? Međutim, ti moraš prihvatiti te svoje roditelje. Moraš prihvatiti od njih, jer i oni daju sve od sebe. I upravo su i oni, i ti si njima iskušenje i problem, i oni su tebi problem. Znaš da te niko ne može u životu nasekirati po onih koji najviše voliš. Zato jer su ti oni blizu srca. Što ti je bliže srca, lakše te pogađa ljubav, ali te lakše pogađa i sekirancija. Kad tebi kaže neki tamo Meho da si ti vakav, onakav, što to tebe dira u srce? Ne znam li on, to je njegovo. Međutim, kad kaže ona koja te voli, je onaj koji te voli, tad to već boli. Znaš, tad to već boli. I tad počinje galama. Ja se njemu derim, ona se na mene deri, pa to je, mi vučemo se zakutom, na njem zadavio, to tu normalno dođe. Jer kad se udali od srca, tad galamiš, da dovikneš više. Halo više, halo! I rodio sam se tamo i onda došao je rat, došla je agresija i tad je u stvari moj svijet srušen. Imao sam normalno djetinjstvo. Normalno djetinjstvo u smislu da ti u djetinjstvu od 1. do 7. godine formiraš sliku svijeta oko sebe. Kakav taj tvoj svijet izgleda. I one mnoge probleme koje mi imamo danas kao odrasli vučemo od onda kad smo bili maleni.
jer mi smo tad naučili neke stvari i do dana danas ih se držimo. Mama, ja hoću nešto! Narasteš i dan danas se ponašaš tako. Ženo, daj mi to nešto! Isto. Samo ti mi malo izgledaš tijelove drugčije, malo si narastao, ali isto se ponašaš. Isto. I naravno kad si dijete kod nas, kako to izgleda? Ti kad si dijete, dok ne prohodaš, dragi naš, nek si se rodio, evo sad će biti para, sad će biti babina, sad će biti onoga, sad će biti put, babi već planira se put, auto, golfat, picu, nemam šta uglavnom. Glavni će doći ona žena, malo je bogatija strana, ona će vada donijeti nečega, vi će daj, donijet će neki poklon, mi ćemo to sačuvati na neku kameru, da će mi polako to kupiti. I onda ti se rodiš, je dragi, nek si došao na svijet, ne znam kako smo te čekali, lijepi, naš lijepi, jesi, da, pa. Kaže pa na mene je on sigurno, to je to, zna se ko je majstor posla svog, to je, ja sam taj, šta da to vam kažem, onaj kaže, mama, valjda će biti lijep na moju stranu i pametan na moju stranu, ona tamo strana njegova očeva, to je Sveti Idus, ništa to. I onda ti kako, oni te već pod malena, hajde više prohodaj, kad ćeš više prohodat, držite za ruke, pa hajde onda više ti nekako, ne znači sam ja, ti si izgubljen u svijetu, ovako te vodaju, hajde više prohodat, ti se klimaš tako, ne znaš, gledaš ono sve okolo, svi se oni tebi smiju, kenkaju se, kak se ja, ti gledaš, vidiš, šta se umiljao, šta ova teta sad prilazi onim licem, nije strašno, i hajde prohodaj. Prohodaš ti, kad prohodaš, onda idu druge priče. Sjeti, ćeš više hodati. Sjeti. Eno i ti onda više si ti izgubljen kod dijete, ne znaš šta ova meni pokučuješ, šta je sad ovo, ne si nigdje stari. Gdje god da krenem, idu po mene. Eto Nana ide, Nana nosi ovaj prut, eto Nana se sprpa, I onda kod nas je u Dubici, u Bosanskoj Dubici je bio običaj, ne znam kakav je ovdje, dijete nemirno, a Nani je vala dijete dosadla, ne zna dijete Nane, šta te radi više sa djetom, dijete stalno trče, a mati i babo na poslu i onda Nane uzme hapcu i u hapcu, hod sine, kaže da hod, u hapcu maka. Nane nadrogira dijete. Kod nas su se djeca masovno drogirala od malena. Ona njemu hapcu, dijete zaspe, spava dijete čitav dan. Mirno, dijete, Nana radi pokći, baba i babo dođu s posla, dijete još spava i baba i babo rahat. Dijete se probudi najveća, hajde trudan, hajde malo još jedi. Dijete spava, i stvarno, ovo sam isto pričao, prošle sam sedmice bio u Belgiji. I tamo sam isto pričao, bilo ljudi iz Dubice, ja sam rekao, ovo istina ovako, ali jest. Svi smo mi bili drogirani, manje više. I kad ti, kad malo još stasaš, onda idu one standardne priče. Ne mogu te zaustaviti fizički, ponovili su na tebi sve one štapove, ne mogu te zadržati više, ti si više ogugao. I ti onda kreneš na vrata da izađeš van u ovaj vanjski svijet. A vanjski svijet je toliko strašan, i mama i babo, i nana i deda, svi se boje šta će te biti ako ti izletiš van. Upće te auto, strepće te grom, ulećeš u kopine, utvrđeš se u vodi, kiša će doletiti, pa ti ideš, ti si čistim, čim izađeš, i onda idu one prijetnje. Pazi, eto ih potrebe, sad će on tebe ukrasti. Aha, eto auto potrebe, eto policije potrebe, aha, eto policije. Idem ja, to i danas roditelji rade. Hodam ja tamo po Sarajevu, ide Nana i vodi dijete, malo dijete. Ide Nana, dijete malo svako, pa trka. Kaže Nane, stani, eno zvala sam policiju, eto ih potrebe. Dijete svako izgubi, čovječ, eto policije pomene, šta sam evo radio, baki malo nekak već u zavatru, već sam sa lisicama, već sviram hvalim. Dijete, znaš kako to formira sliku djeteta? Sad ti zamisli se, vrati se u ono kad si bio dijete. Nemoj sad gledat sebe kako si bio kad si star. Vrati se kad si bio dijete. Ti ne znaš ni za šta osim za mamu, babu, nanu, dedu i familiju. I oni su ti svijet. Pazi, oni su ti sve. Ti ne znaš ni za kog osim za njih. I kad ti oni kažu, eno ga po tebe, gotovo je. To znači, a ja ne mogu se pomoći. A ja sam toliko nevaljao da mora po mene policija doći. Šta misli ti kako to formira djetetovu psihu da se ono počne svega živog bojati? Moja mama je mene znala plašiti sa jednim sirijskim upcom. Sirijski upce iz Bosanske Dubice, mi smo ga zvali Bujadin. I taj Bujadin, aha, eto Bujadina potrebe i svaki akšam dolazi. Ja i danas kad vidim da dolazi akšam, ja razmišljam eto Bujadina. Kad se sjetim koliko sam noći i dana, eto baba noge ispod kreveta, taj što ona poguti. Nemoj tam dušati, moraš da tam, pogučiti sam dole.
I Vojadin dolazi svaku noć između akšama i akcije po mene i po mojoj mama. Te strahote. Ja se sjećam kao da sam kao mali, skupljam kamenčiće da se ja kao odbranim od njega. Ovo ono, bjež, stalno bježiš čovječe, bježiš, čitavo to djetinjstvo bježiš. Kasnije ja narastao, ja razmišljam da ja vidim koga sam se ja to toliko plašio kad sam bio malehan. Ne mogu ga ni na Google naći. Čovjek nije ni bio. Ne možeš ga naći. Ali se ti bojao njega, čovječ, bojao se ti pravo. I onda idu one stalne prijetnje, a to do dan danas traje. Sine, napolju je sunce, utraćete sunčanica, eto kiše, sad će ispricat pakat, provlači se, nemoj sjeta ledom, oduše bubrez, ovdje sve, ja ne znam ni šta su bubrezi. Sjećam se ono kad si malehan, porežeš se ovako malo. Aha, eto ga, drugog ide, čikrce gazi, umreš! Ja sam se izgubio. Pa sjećam ono, malehan ujedete komarac, eto malarije, eto bolčiš. Malehan nema malerija nikako, nisu u Africi, ali ono čuješ, ono, eto ga, po tebe, eto, po tebe, svi dolaze. I šta dijete nauči? Tako. I šta mi kao odrasli naučimo? Ovaj svijet, on je jako opasan. A ti si jako slab i nezaštićen i nemaš pojma. Ti nemaš pojma i nemaš se odbraniti. Udarite sunce, udarite kiša, udarite snijeg, udarite grom, udarite, utušćeš se, utopćeš se, udarćete auto, izginćeš sa svake strane od malena izginćeš. I ti samo ovo. I kad kreneš nešto da uradiš, ne ti! Znaš što za tebe? Ne stila! Osta kako to radi, jesi ne ružno, ne daš to, ostatilo. I ti onda shvatiš od malena, svijet opasan, a ja nesposoban. I ja bespomoćan. I ja slab. I ja osjetljiv. I ja ovo i ja ono. I ništa haman pozitivno. Kao dijete ne naučiš da ti imaš neke sposobnosti, da znaš i da onaj svijet. Nisu svi oni, ni Vojadini, ni su oni svi došli te pokupe, ni su svi policajci, ni je to sve strašno. A ti narasteš sa tim. Ti nosiš i dan danas to. Mnogi od nas dan danas tako misle. Od malena je pokupljeno. Kad krene taj. I tako sam ja odrastao prvi. Ja sam onda kasnije, kako je vrijeme išlo, mene je to sve više počelo da devera. Počelo da me muči. Ali ja razumijem zašto su mama i babo to radili. Zato jer su i oni sami bili prepadnuti. Oni su se plašili. Oni su se bojali svijeta i bojali su se onoga vani. I nisu znali kako da se izbore s onim vani. Ali zamisli da te neko nauči od malena da ovaj svijet. Znate kako u Rusiji, tamo onim zemljama odgajaju djecu. Onda pusti haman da go izađe vani, u snijeg. Da izađe ono, zašto? Da dijete se navikne. Dijete se prekali, što kažu. Kod nas ga utrpa, ne znači da ga sad šalješ tamo vani, nego u smislu, ako ga utrpavaš puno i čuvaš ga od života, život će kad tad doći djetetu, a doći i svakom od nas. Ne možeš ga sačuvati od života. Ne možeš. Život je da se živi. Život je da se proživi. I život je da se sve u njemu iskuša. I bol, i patnja, i sreća, i radost, i rahat. To je sve život. I ne možeš pobjeći od toga. I onda je došao rat. I to je bio neki, mogu slobodno reći, prijelomni moment mog života, zato jer se tad moja familija raspala i onda smo ja i moja mama ostali u tom gradiću, čitav taj rat, ostali smo bez babine strane, bez familije, bez svega, bez babe, bez svega smo ostali. I ja se sjećam tada, kad je rat nastupio, i ono što do dan danas nosim, to je da je srce nekako kao da se prepolovilo tada. I kako je, da je pola srca je bilo onaj dio očev i pola dio mami. I pola srca je otišlo sa njima i nikad se nije kasnije spojilo. Uvijek je ta, dan danas ta neka praznina da ti fali ti taj dio u srcu. Ja ne znam da to objasnim. Fali ti oni s kojima si pod navodnicima trebao da budeš u životu. I ostavljeci, dakle prvo imaš osjećaj kad dođe rat, kaže jedan čovjek nedavno, doktor jedan, kaže samo to da je čovjek doživio rat, samo to da bude u ratu, da je osjetio onaj strah, da je čuo granate, da je osjetio ono, je dovoljno da mu ostavi posljedice za život. Da mu ostaviš čitav život, da imaš tragove i da imaš strahove, da imaš traume. I to je normalno. To je normalno. Ja se sjećam ono kao dijete. Ti nikad ne znaš u stvari, hoće oni ovdje noći upast kod tebe po tvoju mamu, hoćeš ti preživjeti to ili nećeš preživjeti. Onda čuješ
pucaš se, čuješ granate, čuješ ovo, razmišljaš, ali ne možeš pobjeći. Ja i ona smo tu i s one druge strane obale je Republika Srpska Krajina, s ove strane je Republika Srpska i u dubini teritorije nema bježanja. I sad si tu bukvalno ostavljen na milost, nemilost. Hoće li neko doći po tebe, neće li neko doći po tebe, će li te neko dirat, ili te neće neko dirat. Ja sam tad su se moji strahovi još više narasli. Stav, normalno, kad imaš traume, kad imaš probleme, to ostavlja trag. I završio se rat, nama su kuću pogodili granatom i onda sam mi, bukvalno, moje čitavo djetinjstvo je provedeno u 4 zida jedne ljetnje kuhinjice u kojoj su mama, ja i Nana živjeli i bilo je tu i lijepih momenata. Ali jer ja uvijek bilo je lijepih momenata naravno, jer ti dok imaš majku i dok imaš nenu, ima lijepih momenata, ima smijeha, ima dijete si, ti nađeš nešto. I međutim, sad kad gledam na taj život, vidim neke stvari, dakle mi smo živjeli dosta teško siromaštvo, pogotovo nakon rata, bukvalno da nisu imali šta jesti. Ništa nemaš nikakvih primanja, nemaš familije, nemaš podrške ni od koga. I to je jedna od najboljih stvari koja se može desiti kad imaš problem, a to je da nemaš podrške. Nemaš nikoga da se brine od tebe, nema nikoga da te upita kako si, da nema nikoga da možeš računati da će on tebi izaći u susret kad se desi taj neki problem. Najgore je u životu, jedna je stvar imati problem, a druga je stvar kad ti u tom problemu si sam. I tad te u stvari najviše i udaraju i strahovi, i brige, i crne misli, kad ti zatvoriš se u svoju kuću i dočekaš noć, a po noći su svi strahovi još veći. I vjerujte, ja sam imao toliko tih noći i kad sam narastao i kad sam bio to dijete, sam jedva čekao da zora svane, jer nekako kad zora svane i sunce izađe, bude barem malo lakše, bude barem malo rahatnije se osjetiš, neki novi početak. Ali kad si tu noć, da je tu noć predeverati, da ne moraš tu noć plakati i da ne moraš tu noć se briniti, kako ćeš, šta ćeš. I kad sam bio 8. razred osnovne škole, tad sam se ja nekako počeo razbolijevati. Ja sam uvijek bio onako slab, mršav, bljadunjav. I tad se pojavila prvo anemija, da mi je krv oslavila i ujedno sa tim se počeli pojavljivati prvi znaci ove Kronove bolesti. To je bilo krvarenje iz anusa, krvarenje kad imam stolcu, ona sluz bijela koja izlazi. I doktori nisu znali, pazite, to je rijetka bolest, u Bosni možda ima 2000 sad oboljelih, nažalost taj broj sve više raste i od obalnog ljekara nije toliko tada ni bilo medicina kod nas ni uznapredovalo, recimo neke te podrške, ljudi nisu znali šta je to. Oni su pomišljali razne neke stvari, uglavnom sve neke bezazlene stvari, ali niko nije potrefio pravi uzrok. Iako ideš na pregled crijeva, on ti ne kaže šta je to tačno. I onda je tad je to mene počelo da pati, pravo me počelo patiti. Počelo me patiti, pita me neka žena, kako ti imaš te neke strahove, zašto si imao te neke strahove? Onda sam ja rekao, normalno je da imaš strah i normalno je da se bojiš i svaki čovjek ima strah. Dobro je da imaš strah. Evo recimo sad, ti kad stavio ruku na onu ringu, upališ ringu i staviš ruku, nemaš straha da će izgoriti. Ode ruka, izgori. Moraš imati strah. Strah te priprema za ono što se... Najbolje je kad imaš strah koji je u glavi, koji nije realan. To je problem. Kad se ti bojiš nečega čega nema i što će tek doći. Sve će se sušti, suraćeš se, izginut ćeš, moje dijete ošlo u grad, neće se vratiti, izbor će ga čakio, neće ne znam nije kako se, šta ako dobijem otkaz, šta ako nikad ne vratim ovaj dug, šta ako ovo, to je sve u glavi. Nije